Tive wemukelekile ekhasini lami Moya Nemaphupho. Namuhla ke mbukeli sitawube sichaza kabanti kuphupha unethwa yimvula. Kanti-ke nangabe umusha lapha ekhaya, sengiyacela ngicela usifollowe, ulike bese sewufika ku-comment section ushiya liphupho lakho lofuna ukuthi sikuchazele lona. La uphupha khona imvula ikunetha kepha ina kahle noma kusemini. Leli phupho lisho impumelelo kanti futhi lingasho nekuncoba nenhlanhla letako. Kanti-ke uma ina ngemandla noma kunema-ayisi noma kumnyama liyadvuma kuyamanyata. Leli phupho lisicwayiso sekuthi tintfo atihambi kahle. Noma kukhona lisizi lelitako. Siyabonga kusipha indlebe.